Si kardom don marlitum. Apor do-ikpiklo, the boibit pusitame, lamthe thethini kachethan abangke lapu chethan me apot, apor, joike huchon abangke thethini alam abangke chepachoi me apot. Si neli jasemet pet live kevang, athepi abangke, live kevang athepi abangke neli pason thom alam si neli ningje-ikpo. Kechengsi abang non malom labangso lease patta aputhak lamthe thethini nelitum arnisi Phuloni circle along damlo, Diphu along damlo, lapen det pen non malom Bengali samaj atum, mate Bengali akhei atum Karbi akhei aphan nangkelang rem pen nangkelang phlot pen lam kaningje halabangso lo, lapen halaso aputhak pini Karbi Anglong arat ahin pen pini, kari-ikdun mate lamvoi kipidun lapen halaso abang kachechak un-e lapuson alamthe nangkaningje kachechak un-e pu halabangso lamthe kevoidun lapen kepaklangdun. Lapen halaso along abang Karbi Anglong along pherangke do-an atum pini khei lapen party lapen song dhorom pen chenglok khei kesung pen koson kopisi keklem kedam lapen kacheharjakdun akenangsot ma halaso alamthe si neli na jasemet abang neli ningje pon-ikpo. Si kechengsi abangke neli lease patta alam si neli pu-ikpo. Lease patta aputhak abang atum itum idik nelitum council along secretary aphan itum lamvoi pilo, secretary along damlo. Phuloni circle along damlo, labangke 1951 aphrang kedo atumsi longle patta longchotji pusi CM akehai keningjelo pulo tangte 1951 aphrang atum asi pichot nangpo. Sitame bang ko-an aphansi longle patta kimi ma, komat abangphu ma, bang ko-an ma, konat asor ma, halaso abangke public domain notice board along heng nangji lapen rat ahongjai paklang nangji bang ko-an atumsi longle patta kelong ma. Nombor hini abangke 1951 aphi kevang atum aphan anke longle patta ingthan-et nangpo. Athe lake aron si dolo pen halaso aron ateng si klem ta klem nangpo. Lasi laso along abang ongdung atum lamthe paklang atum do, ongdung atum lamthe paklang abangke non itum lang nang pulote BJP IT cell atum abangke penang atum abangke paklanglo. Neli ke party amonit kali, voiphit tame neli party aphan le kapinrem kipu kali tame BJP aparty along keklem ajahak a-Karbi atum abangke kopilo kipu abangke lease patta lapen, lease patta lapen, lease lapen patta pu ketok kechokchedet typing error mate typing mistake ajoine chot ke people lam pathe baret ke pu. Lapen Art and Culture Department along, EM kehai, Surjya Rongphar kehai tame alangli abang pulo, typing mistake lapen typing error la asap suvet lease lapen patta pu alamthe ajoine chot people lamthe kepathe nangpo ke pu. Tame non nanglitum ladak kopi apotsi rat aphan kapamanghu bomlang. Rat atum pini Karbi Anglong arat atok anu bang kutum kethurpak kachesong abangke lease pu ma ketok, patta pu ma ketok, mate bondhok pu ma ketok, ma paikas ma ketok pu ajoine le kachesong kali. Lease patta lapen lease lapen patta pu typing error mate typing mistake pu ajoine le kachesong kali. Karbi Anglong arat kethurpak kachesong abangke non-tribal aphan longle patta piji pu pi apotlo kaningjedet ke pu halaso abangsi kachesong. Lease patta aputhak pi apotsi longle kecheso atum aphan longle patta piji pu lapen typing error pu pi apotlo kaningjedet pu halaso apotsi kachesong. Athe rat atum ke Karbi Anglong arat angkangpi atum ke anuttin abangphu ta chini labangke non het non alom labangso kachehangjo. Ongdung atum kachehangjo atum jasemet pet la, Bengali atum lapen, kaprek prek akhei atum abang la longle lease patta aputhak kachehangjo. Halabangso kachehangjo along abang itum lang nang pulote haladak abangke, 1980s lapen 90s alom kevang atum saise. Pulotangte alanglitum aphan abang longle patta lease amat alanglitum ke longledet nangji pu abangphu atum saise lo ke tangte. Halabangsi rat atum abangke klardak si chinilo, lease patta bondhok paikas halaso ketok kechokche apot kali, jat le tokling na chok thanglam itum Karbi Anglong methang alongri. The ilitum abangke kopi apotsi non-tribal aphan longle patta piji ma pu halaso abangsi itum abang lamthe chepaklang chot. Lapen halaso abangke pu kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai abang 1951 aphrangsi longle, aphrang abang kevang atum aphansi longle pichotji pu halabangso ahok ma chobai ma. Khei aphan kachinghon veksi kaningjelo ma, khei aphan kapathe veksi labangso alam kaningjelo ma mate lamthu lamdok pen rat aphan alomso amede kapamep lapen kebai aphansi kaningje chot ma. Jongsi rat aphan kebai chotji aphansi kaningje chot pule hala abangke rat atum abangke lake chechak phrong nangji alam ta kali athe longle helo longle hemprek kachesong chesongpiklo. Khei kachesong chesongpiklo tame kachesong angkur kopilo pulote longle akachesong helo jasemet pet khei angkur pulo tangte. Ahokpet a grassroot akachesong isi akhei along kachesong pilo ma pulote longle akachesong helo. Apotsi pini ongdung atum pini prekjam atum pini kaprek prek abangphu atum ta longle phelang pu ta kacherok tok pen dopiklo, mepiklo, ning arongpiklo. Athe different platform along le klemnoi, different organization along klemnoi, different political party along le bang badu abangphu noi same la longle pulotangte pini neli donoi venoi, pini nahok le donoi, pini anuttin abangphu le chethak jam, chekak jam, klem jam, dam jam pusitame longle lapen phelang along abangke, longle phelang along abangke anuttin ta common issue ason dengtheksi labangke itum cherai vek, laso aning abang anuttin chethap thot nangji. Pirthe alam chington chingthi nang, pirthe chipu nang, Litsong Rongphar me heno chokchok chipinrem an chipinrem, chi-criticize an chi-criticize an sitame, when longle alam jongsi vangtanglo ne longle along abangke ilitum isivet eklaivet ivi ining ingthin along chethap thot halaso abang donai. Halaso abang jasemet pet lasi, lease patta pu abang le, lease patta pu aputhak le itum kachesong kali, lease patta pu lease lapen patta pu ketok panglar apot le kachesong kali, patta lo along lease pu tokrong, bondhok pu tokrong, paska, paikas pu tokrong, hala kali jat le tok ra chok te nelitum abangke kar non-tribal aphan longle abang pek longle pu la ethe vetsi nelitum kachesong. Lasi laso abangke cherok tok pen anuttin Karbi ta non apor abangke lamthe chepaklang nai lapen labangke serai dai si do nai. Lapen pas non i adun thu alam abang neli apor dopiklo panhok helo. Arnisi Numal Momin akehai abang Hemprek aputhak ningjelo. Karbi Anglong kangpi chesonglo thurpaklo. Hemprek jongsi long thurok pulote nangtum ajakong chirui phak ko pulo. Choklo, penang rat ongdung atum chesonglo, chepaklanglo, mesenlo pu thai avelo. Sitame lapen anpar akijuno ke non Karbi Anglong Autonomous Council anghoi ke netum ning hangling lar un, Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ke netum ning hangling tevar un, lapen Karbi Anglong atomon ke ning hangling parting un pu kaningje halabangsi kijuno nai lang. Komat abangphulo kaningje ke, longle nangkenamdun aron ave, vote nangkejokdun aron ave, lapen ladak beha bepar nangkeklem aron kave pu dak nangkedo nangkachonghu, lapen nangkedo bor-i, lapen ladak longle phelang nangcherai bor-i atumsi pini alongle phelang kave, longle phelang nangcherai adun longle abangphu atumsi pini dak Karbi Anglong along lapuson alam nangningjedet ko-an lapen anpar kijuno nanglang ke. Lapen anpar khei aphan nangkelangphlot, Karbi aphan nangkelangphlot, inglong aso aphan nangkelangphlot, lapen anpar nangkelangphlot alamthe kopilo kedo nanglang ke. Tame itum non lang nang pulotangte, ahok ne pini reply pi. Neli Bengali samaj aphan neli reply pi, reply kipi abangke non ke Karbi Anglong ke hako Karbi kali. Non a-Karbi ke hako Karbi kali, non a-Karbi pulotangte kasedeng, ron mai ma kedoji, ron ma kangthurji, kopi ma keklem kedamji, halaso along abangke itum abang jasemet pet abangke kachesik mekai si do, laso aphrang a-Karbi pu non abang nanghok bomri, aphrang a-Karbi bomlang, aphrang a-inglong aso lang pu halaso abang Karbi aphan non ke nangtinri pu alam voi abang neli pi. Pini akehai Tuliram Ronghang aphan pini jongjong kipu pu thai ave. Meme henono akehai Tuliram Ronghang aphan kipu itum pu thai ave sitame Karbi Anglong anghoi a-CEM anghoi pulotangte lake penap komat pini mane Ronghang tahai, pini penap komat Timung tahai, penapdi komat Ingti tahai, komat Terang tahai pusi doji. Lake Karbi Anglong angkangpi atomon ajakong aphansi laso abangke nangpinrem, nangkelangrem, lapen nangkelangphlot laso abangke. Lasi halaso along abang, pini Karbi Anglong Autonomous Council non ahokpet ke lamvoi ke neli le kipi nangji kali. Neli pidetlo, neli Karbi pu kechepathe pensi, neli along halaso arpu dokok ajoine si neli lamvoi pilo lapen neli lamthe chepaklanglo. Nangchelemri, Karbi atum ke hako a-Karbi pu nanghok bomri pu lamvoi pilo. Sitame ahokpet lamvoi ko pi nangji. Ahokpet alamvoi komatlo pi nangji pune, ahokpet alamvoi kipi nangji ke akehai Tuliram Ronghang CEM akehai, akehai Laichan Engleng, BJP along kaike alamthe Karbi hijan angbong neliphan third degree nangtorchari pu atum pini polling assembly ke. Pini Karbi angbong hem rit kachiphriji pu kachipu atum pini polling assembly ke. Karbi angbong pulote mephi kachekai, Karbi angbong pulote kachetheng kachechok, chedamphlut chevangphlut, chekom lele, chetheng lele, chechok lele, chardep lele atum pini pi polling assembly ke. Lamthe pi polo ethe chepaklang thekthedet ke. Lamthe pi polo chepachoi thedet ke. Pini BJP along kedo a-Karbi atum aphan kipu chot kali, lake Karbi Anglong along kedo Karbi atum do-an aphansi kipu. Karbi Anglong along kedo-an a-Karbi aphansi kapinrem kaningje. Tangte pini Karbi Anglong along kedo Karbi atum pini pi polling assembly ke tangte. Ongdung atum lamthe chepaklang atum dolo. Pinrem atum dolo. Tame anpar ke laso abangke alangtum pinrem te monon phit laso alam paningje haihe set akengphu patongruisi Karbi akhei aphan diya pachohang nangji non apor. Tame ilitum diya kachohang abangke alamthe abang theklong tame laso along abang itum arjap thi pen itum lamthe chepaklang, halaso abang itum chepaklang un-e. Pini det kali aphong dopiklo Karbi aphan lapuson. Methang hijan angbong pen chithrup prupji. Pini arnivang press meet, pini son therak meme. Pini Laichan Engleng akehai atum pini, pini Laichan Engleng akehai pini BJP ma Congress ma neli pupe, Laichan Engleng pu ke Engleng akur ke Karbi mati ne inut Karbi aphansi kipu. Laichan Engleng akehai pini, komat aphan lo kachesong ke, pini Chief Minister anghoi pasun tugi pu Himanta Biswa Sarma Chief Minister anghoi pasun tugi pu ajoine si pini kachesong si pini mephi kekai. Tangte pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM anghoi abangke pini netum tevar aling ta chok, parting aling ta chok, pinrem aling ta chok pu kaningje atum aphan pini lamthe isi pi apotlo ningje hedet ke. Lamthe isi pi apotlo chepaklang hedet ke. Tame thang angbong pulo tangte, chedam phloji. Ajo phirlo pupelo, jaro por pupelo, char chet kachetheng kachechok kachepinrem. Methang angbong pune kaita Karbi atum chi-un chot. Ta bang aphan pune phere pik, phere pik, phere pik bang akhei aphan pulo tangte. Bang akhei aphan pulo chupu tahai helo, chuningje tahai helo, kardom pen kaprek ke bang akhei aphan chinine. Halaso pen ma pini abangke, elongle phelang nangcherai pin, ejakong ta nangpabop pin, ephan nangpinrem nangpinrem pin, ephan nangpatherak nangpatherak pin. Lasi lapen halaso along abang lasi, non neli karju kangtung abangke, BJP along kedo a-Karbi atum lamboi mentulok kipipo ke. Bok nang chipu aling chipu nang, chiningje aling chiningje nang, chejong aling chejong nang sitame, ekhei aman peng lapen elongle phelang lapen Karbi atum emethang Karbi pu halabangso ining angthin halabangso avi alam nanglitanglo Karbi atum ardi alam nanglitanglo pen haladak abangke nangli pirthe sonsuri a-party alongle do bonta halaso abangke anuttin a-Karbi ta labangke mathavek nangji. Lapen halaso along abangke neli ethelam neli kaningje thu kangtung ma padusi neli ethelam ningje kangtung. Neli ethelam kaningje kangtung. Neli kaningje kangtung alamthe abangke, arnisi hejong neli Cross Current along neliphan talk show nanghanglo, talk show dolo dak Cross Current along, state news channel along. Non apor jongsi Assam angkangpi jongsi, non apor jongsi Assam angkangpi lang nang pulo tangte, government against kedam hai pulo tangte, dak Cross Current anchonatlo pu ilitum kamatha kehok abang, dak Cross Current anchonatlo. Arnisi press meet neli hatha hatha dak le talk show nanghanglo, halaso a-talk show along neli abang pulo. Pini non kacholangrem alam ke, pini state along jongsi pini komat aphan kala kelangrem pusonte, pini dode sangse si pini rot kongji halabangso kachorang le ka Dima Hasao along jongsi state along jongsi pini komat Okhomia, Karbi, Dimasa, Boro pen kaprek pulote hadaksi rot kongji. Pini eviction keklem aputhak, longle phelang kacherai lapen PGR VGR eviction aputhak, Assam angkangpi leader dopik anuttin chehangjui, ta netum pupe. Assam Movement, Assam Accord along, Karbi atum bang 3000 apran damlo, apran chipidunlo. Karbi atum pilo along ke. Lasi, itum ke 1972 ningkan abangke, Meghalaya lapen Assam atum kachekak ahut abangke, nelitum abangke, Meghalaya along dodundedetlo, Assam along doronglo pi apotlo pulo tangte, netum kamatha abangke, Assam along dolo pune jokvani bon pusi matha. Sitame non abangke, netum aphan ke nangpangkrive, netum aphan ke nanglangle, Karbi atum aphan ke methang pu abangphu nangtinte pu abangsi hadak lamthe paklanglo. Lasi jongsi laphan nanginghon thekthe pulo tangte, jongsi laphan nanginghon thekthe pulo tangte amak prithok rajyo diok pusi neli pu. Jongsi lapu-an jongsi Karbi aphan nangphlak thekthe, আমি অসমত থাকি পেলাই আমি সুৰক্ষিত আমি অনুভৱ কৰা নাই। Assam along kedo netum jokvan pu itum ning kethekthe, Assam along kedo pen ke itum vir ronglo pusi pu. Halaso apotsi jongsi nanglang thekthe, nanginghon thekthe pulo pulo tangte, netum aphan hemprek nangpinoi lapen hemprek nangpinoi netum methang chelangpo pu kaningje. Neliphan pilo halaso pherangke abangphu nangkethak ke, আপোনাকতো একো নকয় pu. আপোনাক নধৰিব পিছত pu. আমাকহে পিছত ধৰিব pu. Hemprek alam ningjelo pulote nangliphan nangnepne, nelitum aphansi nangnepji pusi pu. Athepi kopilo neli pu abangke, hemprek alam pulo tangte, ke Assam along jat a-news channel along ta hemprek alam ke ningjesi ningje longle. Nangpaningjesi longle pi apotlo pulo tangte, Assam along media channel atum, media news channel portal atum do-an angbong tame chelang un-e pikpik, chetonte pik sitame, khei Assam aphan kethak lapen khei alam nanglerok tanglo pulo tangte, ningje mas ningje longle, paklang masi paklang longle. Neli hemprek alam kaningje, neliphan neli lam nangthanpet, nangpaningje longle. Pi apotlo pulote abangke, jonghele chipu ta eklai vetsi kedo. Sitame, pini non Karbi Anglong along dak ongdung apherangke, pherangke dopik ladak. Chinilo, komane party ale aphan, komane inut banghini aphan tangka pen bai atum dolo, komane inut banghini aphan tangka pen nam atum dolo, komane Rongphar a-statement ke nangtum media along piver ide, komane Rongphar jongsi statement pi pen labang ke nangtum upload piri. Media atum alangphan focus si paklangri pu ther atum dolo, case pita pilo, tangka maha pen bai atum aphan bailo, chinilo laso alam abang ta. Choklo, party ale ephan apot, ephan jongsi nangpaklanglo pule nani ethe thini alam abangke rat along lerokpo nangkeberlo choklo to puthai avelo. Tame ajahak alam along abangke non arnisi sonson, non tribal atum pini longle patta nanghang alam aputhak. Pini sonson, jongsi non ladak dak Bengali atum pini Karbi akhei aphan nangkelang phlot alam abangke, dak abangke jonghe chetonte, jonghele pini la Litsong Rongphar arje aphan jongsen, jonghele ning nangdokde, jonghele nangpinrem, jonghele nangsorsa pusitame, konane akenangsot along an abangke, itum khei akenangsot along an abangke, ethevetsi paklangne anuttin ta. Nelitum ko-an ma arpu ke pherangke keklem a-Karbi atum ta anta, halaso abangsi jakong abang chepaklang nangji apotlo. Halason thotsi alanglitum abang ta pinrem nangji apotlo. Kosonsi laso Bengali atum aphan kapatherakji ma, kosonsi labangso Bengali atum aphan keberji ma pu pherangke atum along ta nelitum along ko-ansi arpu kedo ma lason thotsi arpu kedolo. Sitame non abangke komat abang pusi lam kaningje ma hala paklanglang. Komat a-party abang pusi lam kaningje ma hala paklanglang. Konat asong along keklem abang pusi lam kaningje ma hala abang ahokpet abang ingsai pamesi laso phitphit te lamthe alangtum apor te long pita pipe upload upload le. Lahelo si komane komane atum anuttin aphan neli sorsa si mesen atum do ongdung atum pherangke keklem. Mesen atum do. Tame ong ajahak atum abangke nangli jonghele nangli khei aphan non a-important thepiklo. Political party angbong kacharbok alam kali, political party angbong mane kerem kehai kacheber kachirung alam kali. Khei Karbi Anglong angkangpi aphansi konane ke akanahok kedo halaso along abangke alamthe kapaklangne akenangsot along pu anta ilitum abangke e-arje, esong, edhorom, e-party, lapen ejutang, lapen laso a-party abang chebang thekdet aphi itum chepaklangkle. Lasi anuttin abangphu ta non lang nang pulotangte anuttin along ta arpu do-etlo, anuttin along ta anuttin abangphu atum ta keklem nangpo atum saiselo, anuttin atum tangta ase angtong kachepathe nangji atum saiselo, anuttin atum ta kapinrem nangpo atum saiselo, dak party keklem atum noi, dak la dhorom asai keklem atum noi, song keklem atum noi, lo charli asong atum noi, anuttin abangphu ta kenangsot atum saiselo. Apotsi anuttin abangphu ta alomso apor kenangsot along abangke longle phelang lapen khei aman penglong alam jongsi nangli tanglo pule alomso vet aphan ke nangli koso party ma, nangli koso dhorom ma, nangli koso song ma chitinidet pen ilitum labangso ekhei lapen Karbi pu labangso ardi aphan chepathe pen moi ejon Karbi, ne inut Karbi, ne inut Karbi pu halabangso cheparok kapen itum lamvoi abang itum chipipi sinang. Halalo pulote e-ardi ta dopo, rat chari ta pathu mesenpo, song ta klem mesenpo, pirthe chaten chaharjak phunpo. Lasi anuttin kadokave do-an aphan sitame apor ta do-ikpiklo, lasi ilitum laso angbong le itum data lapu birta chipik bom nang kachingki kachethan abang adak adak lapu chipa dopon ma, lasi anuttin tame lamthe isivet tame chepachoi, lamthe isivet chethan long puta halaso abang isi apor keme pusi hoklo, lapen ongdung atum chematha tahai, neli ke lo thekthe ke, neli ke kacharli ave ke, neli ke thek reset kali ke pu. Epi aphan, epai aphan kachinghon ke, mane matric pass nangji, mane HS pass nangji, mane master degree tang nangji pu kali ke. Elongle phelang aphan kachinghon abang ke, ilitum ining thir-et pen labangso longle aphan kachinghon, Facebook along emek le toklok thek anachok. Lamthe isi netum Bengali akhei aphan pinremlo pu lat lamthe isi le itum ningje thek anachok. Longle patta kipi non tribal aphan longle patta pi longle pu la ethe le itum ningje thek anachok. Lasi halabangso inut ethe jongsi lamthe chepaklanglo pulotangte jasemet pet abang ke isi khei aphan ale dopo. Lasi neliphan tame nangro ta nangro ri, nangarcho ta nangarcho ri, neli Litsong Rongphar komatlo kopilo lam ningjepo halabang namathang le, ilitum ning achibi karju kaita kachepachoi nangji ke, anu inut a-Karbi. Pini neliphan ta pini komat abangphu Litsong Rongphar lam kaningje arjumesenpo hala itum chero nangne chipu nangne. Litsong Rongphar kopisi lam kaningje ma hala itum chepangthek nangne, ilitum kechepangthek nangji abang ke Amuka Rongphar inut Karbi. Inut Karbi pu pen kaningje, alangli halaso kaningje abang ke, hala kaningje abang halaso abang ke itum abang mathame lapen ingchapme lapen ingsaime lapen laso abang ke klemponde meji pu hala abangsi chingsai nangji. Athe ilitum ke chero tanglo lapen chirung tanglo lapen poho karvak aphai nang-ong tanglo te itum ke kachidin prapik. Lasi nahok ta puver, neliphan poho nang-arvak ri, manpeng nangpi ri, Karbi atum angbong non anta khei lapen Karbi atum mo non anta itum khei ale pen itum man kachedeng nangji, kachero nangji, lapen kachirung nangji halaso apor nanglelelang. Ako itum ke ro-ong, pharcho-ong, rung-ong, lapen pupo hok thu-onglo pulo tangte, ilitum ha padu abangke rat manghu thuprong halapuson asonsi mandet. Lasi non abangke keklem kedam apor lasi kadokave don aphan tame serai dai pen nangkarjudun, lamthe nangpaklangdun, lapen lamthe chepachoi, lapen neli ongdung a comment ta neli theklong ta, anuttin comment ke neli reply pithekthe. Si kadokave do-an aphan tame itum lapu choro-ikpiklo lasi ajo keme dome thakme lapu birta, lapen lamthe an chepachoi bom nang, lapen anuttin tame lamthe isivet tame chepaklangpo, nanglitum jata party longle donoi, jata song longle donoi, jata dhorom longle donoi. Lasi choro-iklo don marli atum, kardom, dome thakme ajo keme.